Дороголорум доҕоттор, наконец-то Аватар көрө кэллим, Аватар иккис чааһын. Көрөн бүтэн баан реакциябын эбэһээт үллэстиэҕим. Дьэ, аатырбыт аватардарын көрдүм. Көрөргө ыарахан. Сейчас. Короче, грубо говоря, вообще сөбүлээбэтим. Киһи интэриэһин таппат вообще уонна логиката куһаҕан логиката. Ити вообще нет иһин барбыта. Ити ууга уот уоттан куттаналлара. Ити аннынан бараалы хаһап буолла Ити финальный битваҕа эмиэ холобура заложник ылан баран инник быһах күөмэйигэр тутан эбитэ буолла эрдэ киирсибэккэ. Киирсиһиннэрбэккэ сразу холобура. Эйинэ хаҕылыкхыт биир оҕоҕун эһэмиин курдук гынан эбэтэ аны гыммат. Идэһигэр дьайыы киирэр. Уонна били ити подводный племялар финальный.